Loron solok, loron kmanek ba maluk rona-na'in GMN TV, Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira, nakonu ho kbiit Espíritu Santu nian, ne'ebé haroman ita ho tinan foun 2026, hafurak no hakmanek liután ita-nia moris hodi reflete hamutuk. Tema ida ne'ebé hakarak fahe ho ita-boot sira iha semana, segunda semana tempu komún anuál nian, ne'ebé dehan: Na'i Maromak tau fiar iha ita ema ninia projetu salvasaun nian ba umanidade tomak, ne'ebé atu haklean iha família, iha sosiedade, iha kreda, hodi sai duni inspirasaun Maromak nian ba ema hotu-hotu. Maluk sira, ita haree katak hosi família, Na'i Maromak hili ninia apóstolu sira, ninia profeta sira, tuirmai hosi família mak sai loloos realizasaun projetu salvasaun Maromak nian ba umanidade tomak, liuhosi Virjen Maria, ne'ebé tuku tuur hana'i Maromak, hodi hatán ba Maromak, atu sai Na'i Maromak nia inan, sai kooperadora Maromak nian iha mistériu salvasaun nian. Nune'e, família mak fatin ida ne'ebé Na'i Maromak halo realizasaun projetu salvasaun ba ita ida-idak, ba ema tomak iha mundu rai-klaran, liuliu ita-nia rain. Ne'e duni maluk sira, ita sei manmanas ho espíritu tinan foun nian, primeiru mês, fulan Janeiru 2026, ne'ebé nakonu ho espíritu esperansa, komuñaun, partisipasaun, hodi haknaar iha misaun Na'i Maromak nian, atu sai duni no sai loloos Maromak ninia kooperadores iha projetu salvasaun ba umanidade. Bainhira ita ko'alia kona projetu salvasaun, katak uluk nanain ita presiza haklean liután ita-nia fiar iha mistériu salvasaun Maromak nian, ne'ebé revela ba ita iha loron Natál nian, ne'ebé ita festeja ho ksolok, ho fiar, ho selebrasoens oioin, hafutar ita-nia uman sira, estrada sira, ho buat sira ne'ebé lakan nabilan. Ida-ne'e atu refere mós oinsá ita hafutar nafatin ita-nia moris iha família, hanesan membrus família nian, inan-aman no oan sira, no ita ida-idak. Será que ita-nia fuan ne'e lakan nabilan iha fiar iha Maromak, hanesan ahi oan sira be lakan nabilan iha estrada, iha ai-tutun sira, iha odamatan sira, iha portaun sira, ou iha fatin hotu-hotu ne'ebé ita bá lakan tebetebes? Ida-ne'e presiza mantein nafatin iha ita-nia vida espirituál, hanesan família, hanesan membru família nian, i hanesan sidadaun, i liuliu hanesan ema sarani ne'ebé haknaar iha misaun salvífika Na'i Maromak nian, hodi haklaken nafatin espíritu fiar evanjellu nian ba ema hotu-hotu. Ne'e duni maluk sira, katak ohin loron Na'i Maromak la husik buat seluk ba ita, nia husu ba ita mak ida-ne'e: Oinsá ha'u-nia kooperasaun hodi haklean liután ha'u-nia fiar, hodi haklaken fiar ne'e liuhusi misaun ne'ebé ha'u haknaar ba, hanesan inan-aman, oan sira, manorin-na'in sira, ema ida-idak, hosi na'i-ulun sira to'o povu? Oinsá mak ita haklean hodi haklaken ba umanidade tomak Maromak nia salvasaun, ne'ebé la liuhosi susar no terus, la liuhosi problemas, maibé ita buka atu hakur liu mota ne'ebé boot, anin ne'ebé boot, atu lori mistériu domin Maromak nian ba ema hotu-hotu iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e mak inan-aman, katak ha'u edukadores, formadores, parseirus Na'i Maromak nian, presiza haklean liután ita-boot sira-nia fiar hodi sai nafatin membrus ativu Na'i Maromak nian iha projetu salvasaun umanidade tomak, hahú husi uma laran to'o rai-liur. Basá família mak ida ne'ebé ai-dolen moris vida nian, i família mak ida ne'ebé katak dahuluk haklaken mistériu salvasaun Maromak nian ba ema, liuhosi kosok-oan be moris, hanesan Virjen Maria, hanesan São José, no bibi-atan sira ne'ebé haklaken ohin iha rai moris ona solok, maksoin, Na'i Maromak nia Oan ba umanidade tomak. Katak ita ida-idak, liuliu inan-aman sira, ita-boot sira mak hadalen moris furak kmanek Maromak nian, liuhusi minung-oan sira, hodi sai nafatin hamnasa Maromak nian, hodi kontinua nafatin sai fitun ne'ebé lakan nabilan iha Belém ba umanidade tomak, atu hola parte iha projetu salvasaun Na'i Maromak nian, ho nia objetivu atu salva, i atu hatalik netik dame Maromak nian ba ema hotu-hotu, hahú hosi ita-nia uma laran, to'o ba ita-nia viziñu sira, iha ita-nia rain rasik, no nune'e sai hanesan espresaun iis domin Maromak nian ba umanidade tomak. Maski ita la to'o Rúsia, maski ita la to'o Ukraina, maski ita la to'o Israel, Palestina, rai sira seluk. Maibé ita to'o, ita hakuak, ita hola parte, ita sente ema hotu-hotu nia terus, ninia susar, liuhusi ita-nia orasaun, liuhusi ita-nia sakrifísius, ita-nia dedikasaun ne'ebé rekér sakrifísiu ba pás iha mundu, pás iha uma laran, pás iha sosiedade timorense, i nune'e universu tomak bele hetan hakmatek iha dame domin Maromak nian. Nune'e mós iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak konvida inan-aman sira katak ita-boot sira sai hanesan anunsiadores ida ne'ebé deklara Maromak nia domin, Maromak ninia furak, Maromak nia kmanek, Maromak nia mistériu ne'e sai realizadu iha moris família nian, hodi hada'et nafatin furak no kmanek dame ne'e ba ema hotu-hotu. Nune'e ita haree iha Evanjellu São Mateus nian, São João nian, ne'ebé haklaken domin Maromak nian ba ema hotu-hotu atu moris iha dame no domin nian, hanesan João Batista ne'ebé haklaken: Ha'u mai haklaken ida ne'ebé sei tuir ha'u mai. Ida ne'ebé ha'u mai, tuir ha'u mai, nia mak iha kbiit hodi sarani ho ahi Espíritu Santu nian. Ha'u fó sarani de'it ho bee, katak batizmu penitensiál nian. Prepara ba batizmu ida ne'ebé ho kbiit Espíritu Santu nian. Ne'ebé nia deklara, la'ós ha'u mak Mesias. Maibé ha'u ne'e hadalan de'it ba ida ne'ebé sei mai, é prekursór Jesus Kristu nian. Ne'e katak família sai primeirus prekursores iha uma laran, i sai mós prekursores ba viziñu sira, ba ita-nia rain, ba ita-nia kreda, nune'e mós ba mundu tomak, hanesan São João Batista, ne'ebé haklaken Kristu mak Maksoin loloos, ida ne'ebé mai sei sarani ho ahi Espíritu Santu nian. Ne'ebé konfirmasaun katak bainhira Jesus simu tiha batizmu, ita haree katak kalohan ida ne'ebé nakukun sai nakloke, hodi rona lian ida ne'ebé dehan: Ida-ne'e mak ha'u Oan doben, imi rona nia no halo tuir nia bá. Ida-ne'e mak konfirmasaun João Batista nian iha rai fuik maran ba ita hotu-hotu, ba umanidade tomak, katak ita hola parte iha misaun Na'i Jesus Kristu nian. Tanba ne'e mak ita katak moris iha komuñaun iha família, moris iha partisipasaun iha família, nune'e bele hola haknaar misaun, mistériu salvasaun Maromak nian ba ema hotu-hotu, hodi sai konkretizasaun tuir konfisaun ita-nia fiar sarani nian. La'ós katak ha'u simu tiha batizmu. Ita-boot sira ne'ebé mak kaben-na'in simu sakramentu sira-ne'e, la'ós atu husik halo malirin hela de'it. Maibé ida-ne'e sai hanesan dalan, sai hanesan instrumentu ida ne'ebé boot no kbiit tebetebes hamanas ita-boot sira-nia fuan, ita-boot sira-nia fiar iha família, hodi haklaken katak Kristu Jesus Maksoin ida ne'ebé mai sarani ho ahi Espíritu Santu nian. Ita haree umildade João Batista nian, la'ós ha'u. Ha'u ida ne'ebé haruka mai atu hadalan de'it, atu hadi'a dalan. Ida-ne'e ita presiza aprende husi ne'e. Katak umildade fuan nian, jenerozidade, korajen ne'ebé nia iha hodi hadalan ba Kristu, Mesias ida ne'ebé sei tuir nia mai. Nune'e mós maluk sira, hanesan ita hotu-hotu hatene, família mak sai abut ba fiar sarani nian. Família mak hadalen Maromak nia domin, Maromak ninia sakrifísiu iha krús tutun, hodi halo ema hotu-hotu hetan salvasaun iha domin Maromak nian. Lori ema hotu-hotu atu moris iha komuñaun, moris unidade, moris iha pás. Wainhira ita moris iha unidade, mak hetan pás. Wainhira ita moris iha perdaun, mak ita hetan pás. Wainhira ita moris iha aseitasaun, simu malu, ida-ne'e mak lori ita atu hakbiit liután pás ne'e Maromak nian iha ita-nia família. Hanesan Jesus dehan, wainhira nia mosu ba nia eskolante sira: Ha'u dame fó ba imi, ha'u dame horik ho imi. Iha loron batizmu ita simu ida-ne'e, katak dame Maromak nian horik ita-nia leet, dame Maromak nian horik ita-nia fuan, transforma ita-nia fuan, sai ita instrumentu pás, instrumentu domin Maromak nian ba ema hotu-hotu, iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, no ho sé de'it. La hili, i la ta'uk, la hakfodak dezafiu sira ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e, maluk doben sira, katak ita hotu-hotu, no ita ida-idak, pesoalmente, ita iha responsabilidade ida másima, hodi hola parte i haknaar iha projetu salvasaun Maromak nian ba umanidade tomak. Hanesan ohin ha'u dehan, hahú husi uma laran. Instrumentu saida mak ita uza hodi sai ema haknaar-na'in iha projetu salvasaun ne'e Maromak nian? Uluk nanain, orasaun. Moris iha orasaun. Moris iha vida espirituál ne'ebé kle'an. Haklean ita-nia vida espiritualidade, ita-nia komitmen, ita-nia kompromisu sira. Oinsá ha'u-nia dedikasaun, oinsá ha'u-nia responsabilidade, oinsá ha'u-nia komitmen ba selebrasoens relijiozas sira. Hanesan inan-aman, sai promotores ba vida espirituál oan sira-nian. Enkamiña oan sira, lori oan sira ba uma-kreda, atu hola parte iha selebrasaun eukarístika, sai hanesan sentru vitalidade, profisaun ita-nia fiar sarani nian iha Kristu Jesus ne'ebé moris-hi'as. Hodi haklaken nafatin komuñaun Nai Maromak nian ho umanidade, umanidade ho Nai Maromak, atu ida-ne'e la'o ba nafatin ho integridade, responsabilidade, hodi haklean liután ita-nia moris hanesan ema sarani loloos, hanesan dixípulus Kristu nian, i liuliu inan-aman sira hanesan kooperadores, parseirus, no ko-kriadores Maromak nian iha mundu ohin loron nian no aban. Basá mundu ida aban hahú ohin. Se loos inan-aman sira, katak ema hotu-hotu hola parte misaun Kristu nian, atu ho responsabilidade, fó dedikasaun, i dala barak reker sakrifísiu. Katak tenke mate ba ita-nia an, nune'e bele fó vida foun, moris foun ba oan sira, ba ema seluk, no ba umanidade tomak. Tanba ida-ne'e mak katak responsabilidade koletiva husi ema ida ba ema seluk, hodi halibur ita hotu-hotu ninia dedikasaun, ita ninia sakrifísiu, ita-nia karan pesoál no koletivu ho finalidade katak sai halo parte iha projetu Nai Maromak nian, hodi lori salvasaun ba ema hotu-hotu. Ne'e duni maluk sira, mai ita la'o hamutuk nafatin ho roman Evanjellu Kristu nian, hodi buka sai manuain Evanjellu Kristu nian iha uma laran, iha sosiedade, iha kreda no ba umanidade tomak. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, no fiar metin iha Maromak nia bensaun ne'ebé naksulik husi lalehan, hatalik ba ita ida-idak, hakesi no hametin liután ita-nia fiar. Dala ida tan obrigada, no Nai Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.